болза харын Кызыл хоорайда Манчушри, сарыг шажында Манчушри төлүнде ном садыы-дыр. Мында Далай башкының болгаш Үндүткелдиг эше Чамга Тиней башкының номнарын садып турар. Ынчангаш мының бирээзин алгаш, сонуургап көрээлиңер че дээрге, бо «Буддизм для начинающих» дээн-дир. Даштында Бурган башкының номнары чоруп турар. Көп ындыг. Артында башкының номнарын бижээн. Ындыг болуп турар. 13 чылда үндүрген, Новосибирскиге үндүрген-дир. Мында харын ам номчуур болзувусса, башкының шупту бо 20 ажыг чыл дургузунда берип келген өөредиглеринден чыып каан ном болуп турар-дыр. Очулдурукчулары Малыгина, Дондаков, Морозов. Ооң соонда бир кол редактору дээрге база тыва кижи болуп турар, хамык чойган номнар. Чүү дугайында ном дээрге, допчузун көрүп көөр болза, ындыг-ла, Бурган башкы болгаш ооң өөредии, чуртталгазы, өөредииниң хевирлери деп тур. Угаан дугайында өөредиглер, ооң бойдузу, эрткен болгаш келир чуртталгалар барының барымдаалап шынзыдары. Чүге дизе ам тывалар сарыг шажынчы чон болган төлээде. Ол дугайында шуптузун билир боор ужурлуг бис але, ылаңгыя аныяк өскенбезин. Аныяк өскензиг болза дээр. Үүле дугайында өөредиг беттерди тайылбырлап чоруп турар башкы. Тодаралгазы, ооң дөрт шынары. Үүле, 10 нүгүлдүг үүле. Мага уттуң дээр болза, өлүрүүшкүн, оор дээштиң-даа. Аңгы-аңгы-биле бо. Бо шуптузун харын ам бистер тывалар, тывалар аныяктар эки билир боор болзувусса эки-дир, тыва чон. Дөрт сарыг шажында таңма, авырал, буддийское прибежище, буддийская практика дээр ам. Боттандырар дилде бо бистиң бо чуртталгада канчаар сарыг шажынче кижиге дүүштүр алдынарывысты тайылбырлап берип турар. Канчаар шуптузу бар. Шын үзел-бодал оттурары, буянны тураскаадыры дээштиң. Багай нүгүлдүг үүлени чыгбазы дээштиң. Арыгланыры дээштиң. Шуптузун бижип каан чүве чуртталгавыска. Арыктыг чүве-дир. Саналдыр кандыг ынчаар-ла эгелей берген боор бо хире. Ындыг ном болуп тур. Чуруктар база бар мында. Бурган башкының чуруу. Мында база бо бүгү-ле барып, айызын ап чоруп турар, дамчыдылгазын ап чоруп турар турганнарывыс дугайында кысказы-биле тайылбырлап каан. Ачы-буян шөлү дээш. Бо шуптузун харын сарыг шажынче кижи бүрүзү билир боор ужурлуг ийин. Бо эмчи бурган. Шуптузун бижип каан болуп тур. Оон билип, шиңгээдип ап чоруур болзувусса, база ындыг төлептиг кылдыр чурттап каар ындыг арга болуп турар ийин. Ёзулуг аас-кежик чедип аар. Ынчангаш бо номну садып алгаштың, номчуур болза, дыка эки-ле-дир.